all the Grand Bradesh traction elevator. It is modernized by KONE in 2006. It has an S3 controller. We are at Köpmantorget 2. It also called Cityhuset. It's a very beautiful elevator. Heavily redesigned cabin. Automatic door opener on every floor. And buttons. Phone. I really like this interior. It's very beautiful. We get company. Hej. Hej. Ja, du ska ner på botten du. Ja. Oj. Ja. Tycker jag är jättespännande. Ja, det är något särskilt projekt som jag håller på med hissar. Ja, det är en hobby. Ja, ja. Here it goes, and that's it.